Selamat pagi para teman-teman semua. Pagi ini kita udah di Mabes LS Medan. Pagi ini kita bongkar mesin 220 dulu dari Bekasi. Alhamdulillah udah nyampe Medan kita, teman-teman. Kita bongkar persis di depan gudang muntir atau gudang mekanik. Ambil asbak dari Regar, asbak. Ambil asbak yang panjang. Asbak panjang, congkel. Awas kaki. Nah, udah, kalau udah nyampe situ udah. Balik. Astawan. Balik. Nah, boleh macam ni. Dalam urusan saya ni nak buat. Pakai tu je ni. Penyambungan. Alhamdulillah teman-teman, udah nyampe mesin ini, udah diturunin. Kita tinggal nyuci dulu ini. Inilah teman-teman situasi pagi ini di Mabes LS Medan.
Alhamdulillah 270 udah masuk ke cucian. Udah masuk ke garasi cucian teman-teman. Ini masih ada 289 ini teman-teman. Ada 107, ada 284, ada 199. Ini teman-teman. Ada 276 ini trip Padang ini teman-teman, Medan Padang. Satu, dua, tujuh. Terima kasih ya teman-teman untuk video pagi ini. Kalau ada kata yang salah mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.